na bacut-bacut. Ma ureueng agam hana desya kamoe, na ureueng agam nyang desya. Ka ureueng agam desya, ureueng agam dayus. Ka ureueng agam dayus, ureueng agam nyang hana rasa cemburu kepada peurumoh. Hana cemburu keu keuluwarga. Peurumoh iduek ngon agam laén bak keudè, peugah-peugah haba ngon agam biasa mantong. Deuh, tanyoe agam. Hai ureueng agam, beukreueh baju. Ureueng agam bayeue, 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 ureueng agam. He, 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 he. Kipak laju dulu. Jilbab pakai. Kantong jilbab. Pakai baju rasul tadi. Maka preh-preh untuk baju rasul. Hai, Dik. Pakai kado-kado kat ni, ha. Aduh, tu dua. Come on. Ureueng agam, lagu ureueng agam. Nah, nah. Ya. Nah, yang dulu. Hey, come on. Bukan, bukan. Nah, bukan lagi. Mak, Rina meuga atai ureueng agam. Hei, ureueng agam, aku. Nyoe ureueng agam nyoe duduek keudè di tahun. Oh! Oh! Oh, ya! Ladôm di ureueng agam, di rumah rata-rata meunan. Mungkin ureueng agam. Oh! Namanya ureueng agam, dipak rumah. Tanyoe ureueng agam, ureueng inong sayang kepada ureueng, mak, dan teungku-teungku, ngerti maaf teungku, hidung teungku kan. Ka sibuleuen hana peugah haba ngon lakoe, kiban teungku, meunyoe maté. Nyoe, nyoe keupingan dia. Na ureueng jak ka lheueh, teungku, ilôn teungku ka sibuleuen hana peugah-peugah haba ngon lakoe, kiban watèe lôn maté. Meunyoe maté mak, beungèh ngon lakoe sibuleuen. Teungoh beungèh nyan mak, maté. Tanya apa tu? Ya. Tanya hana apa tu? Ya, hana peugah, beuna dah. Mak, meunyoe maté bèk ilèe syeuruga, bèk syeuruga hana meurumpok. Nyoe lôn peurunoe cara lakèe meu'ah. Hati abéh dakwah bawai dua, lakèe meu'ah dua. Naon. Ya Allah, hidup dia lagi jadi peugah, ya Allah, meunyoe maté, ya Allah, kenapa hana meurumpok syeuruga? Baru dulu, ya Allah, meunyoe maté syeuruga, ya Allah. Memang hana yakin. Tapi ya Allah, hidup dia, ya Allah, meunyoe maté. Dua di rumoh. Trok rumoh mak persiapan lakèe meu'ah. Ureueng agam maté, jangan na masalah rumoh lewat. Pura-pura tong kalendar. Nak gerak waktu. Bila peureulèe ureueng inong watèe lakèe meu'ah, lagi teungku, ilôn nyan lakoe han teknik, boh balsem. Boh balsem siat. Taruh mata. Nida bak pintu. Ban dua nyan. Assalamualaikum. Ka na rot bak pintu. Nyan dicok luwung, pat luwung laju bagi. Nama orang juga abang. Bagi ni, pakon bagi ni, meunyoe geulawa, meusumpong. Meunyoe luwung bak badan, plang luwung, geulawa, droe hancô. Maka tu nan politik nyan. Luwung jipun itu, abang. Lôn lakèe meu'ah bak droe. Baru kuteupeu lam dakwah bunoe, teunyata sibuleuen nyoe lôn laknat Allah. Lôn meunyoe maté malam nyoe han meurumpok syeuruga, bèk ilèe syeuruga, bèk syeuruga, hana meurumpok syeuruga. Abang, ka 3 buleuen hana kulayani droe, 3 buleuen hana kumagun keu droe, 3 buleuen. Geuklik laju. Teungku, hai tem klik, neuklik laju, dicukit droe. Neuklik laju tiga-tiga. Ureueng agam meunyoe ureueng inong ka geujak lakèe meu'ah bak droe, peumeu'ah laju. Neukheun laju, "Sabar, sabar, sabar, sabar. Ilôn lakèe meu'ah, baru kipak laju." Lakèe meu'ah. Pakon lakoe binoe. Hai, ureueng inong beugöt ureueng agam. Nyang keudua, di ureueng agam pih beugöt akai ureueng inong. Ilôn lewat nyoe lôn kalon nyang le brôk akai bak ureueng agam ureueng inong. Nyang le brôk akai ureueng agam dibanding ureueng inong. Di ureueng agam laloe keudroe duek bak keudè hana teuingat u rumoh, woe u rumoh poh 2 malam, peugah teuk i rumoh hana beutôi lé, i rumoh hana wangi lé. Wangi poh 2 malam tawoe u rumoh. Bèe abah ka bèe bangké, mungken mangat bèe. Aci woe poh 8, kiban bèe abah ureueng inong. Poh 2 tawoe u rumoh, bèe abah ureueng inong. Bèe bangké diboh di biu. Ureueng agam, akai ngon ureueng inong beugöt. Ha? Nyoe ureueng agam lôn peuingat. Ha, jak tukang-tukang poh-poh peurumoh, bèk na poh-poh ka lôn lé. Bèk na poh-poh mabit lôn lé. Nyang bawa kena ya. Keuchik pai. Beutôi keuchik mana? Kau na ureueng agam lé. Peuduek lé ureueng inong. Nyan bu. Man teungku kamoe agam jeuet poh ureueng inong, jeuet. Nyan keunoe cara poh, nyan Nabi peunoh. Dek, seumayang. Ikah kalon seumayang hana bajèe sampai-sampai ka buka aurat. Nyan gara-gara kah lôn-lôn ditegur lé Allah tengok. Cok poh inoe. Ikheun lé peurumoh. Hana peunteng. Meukeue lagèe nyan peurumoh, geuyue poh inong. Inong geuyue poh. Bak teumpat nyang tidak mencelakai. Makin beungèh, pun ka na poh-poh lôn. Hai, lôn lakoe, lôn buat. Tengok lôn kitab dalam buah. Makanya kaya apa, tak kaya apa. Di ureueng inong tu makin beungèh. Ata ron kaya apa, eh? Itu ada apa betul ada ron. Alah, lah. Cok poh dia tu inong. Teungku, beungèh lom. Di poh, cok poh bak ureueng chik. Meunyo hana tadi di poh bak ureueng chik, bèk tapi teulaka deungon agam. Nyang bèk neupoh. Ilôn na pernah lôn kalon ureueng inong kumong bang. Lôn tanyong, "Pakon, Kak?" Jaweueb, "Pakon, Kak?" Hana. Na masalah bak rumoh. Geupoh droe masalah bak rumoh. Mak, i Junaidi nyoe bèk ilèe poh peurumoh, menyakiti hati istri Kak. Ka ingkar. Bukan peurumoh, Kak. Peurumoh, Kak. Ureueng agam, tanyoe hana hebat ureueng agam. Pak Geuchik na pernah neugunggu droe. Ubena rayeuk ka ipai neugunggu keu droe. Na pernah neuseumeurah droe. Na pernah ilôn. Mak, ilôn bèk ilèe peulaén, bajèe hana beureupat-rupat. Kira hana beureupat peudeh dulu. Lakèe mak. Tang nyang hana jih rumoh, hai buet bu beugöt. Memang lôn tiga, lôn mita péng, tapi urusan rumah tangga, semua itu jih. Nyoe malam nyoe, ka peuet malam lôn jak. Lôn kheun bak droe, Bunda, ayah berangkat 4 malam, ya. Itu bahasa Indonesia, Romo. Ayah berangkat 4 malam, ya. Oh, ya, ya. Nanti kapan pulang? Subuh-subuh Jumat pulang, insya Allah. Tapi habis itu berangkat lagi nanti. Oh, ya. Ayah, tinggal taruh baju, ya. Ibu berangkat pulang ke motor. Pulang motor. Pulang. Ayo. Hidup dah. Ayah, hati-hati, ya. Mungkin ya, lah, ureueng inong bubur. Ya, ya. Ya, kan, ulôn-ulôn situ ureueng kandung anu ni. Kena poh-poh ureueng inong. Ya, ha? Oke, maaf. Ban lahé aneuk, aneuk tanyoe, ha? Geucok, ha? Geudiku-diku aneuk nyoe. Tanyoe hantom. 9 buleuen 10 uroe lam kandungan. 2 thôn. Geusapih. Geubi ié aneuk tanyoe. Ikab ié nyamok droe, aneuk dah ikab ié nyamok. Malam hana geuéh, geumayun. Tanyoe bak keudè laloe. Gobnyan geumayun. La ilaha illallah. Dalam arah petang, tujuh. Poh 10 geumayun, poh 12 baru deungoe aneuk miet. Deungoe aneuk miet, dua ayah aneuk miet. Lego, Lego. Lego. Buka pintu. Karu bacut pintu. Jaga aneuk miet. Iklik. Beutôi lé peurumoh bak lakoe, "Abang, abang, ayo, abang, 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 abang." Kayo lé, lôn boleh, tak dengar kan. Ah, hék tu. Peue hék ni? Hék tu, boleh abang main. Buat bak dia hék ni. Pak kayu lôn gula-gula, la ilaha, lakoe penting. La ilaha illallah. Aneuk mak teungeut bagah, bèk ka ikot lagèe ayah. Nyoe nyang gayôt, nyoe nyang deungoe. Pah poh 2, teungeut aneuk miet. Jaga ayah. Dah, dia. Ka jadi aneuk. Ni kan, hék that ureueng inong. 2 thôn geusapih. Jalan, memang. Maka ureueng agam nyang phôn, bèk neupoh-poh ureueng inong. Nyang keudua, bèk teunak-teunak ureueng inong. Ilôn na nyang pernah lôn deungoe, ngon ulèe. Lôn deungoe ureueng inong geukheun keu peurumoh geubui ureueng agam. Beungèh-beungèh, toe rumoh lôn. Lagèe bu ika. Ék teucok bagi cit takheun keu peurumoh teuh bu. Meunyoe takheun keu peurumoh teuh bu limong boh aneuk, aneuk bu ya. Ideungoe di aneuk nyan, "Ya Allah, barô kuteupeu mak lôn bu. Meunyoe mak lôn bu nyoe, ya Allah. Nyoe pih lôn aneuk bu. Nyoe ayah lôn nyang bu. Eh, mek lôn. Bu Tuhan." Aneuk keucok. Ha? Mak, neubalah meunyoe geukheun bui keudroe. Kiban cara tabalah nyan bu? Lagèe bu ika. Neuiem mak, beutôi-beutôi. Bu diam. Hero. Ingat mak kami tanya, dia biar kami. Dek, na ka lagun bu. Dia dah. Bu ni magun bu. Mana na ka lagun? Ingat mak dia dek tanya lah. Dek, na ka musab aja tu. Sejak kapan dia geusot? Mana na neukheun? Malam peulhèe, sigohlom neupeumaáh, neupeulikot. Jeuet peulikot nyan, jeuet, pakon, darurat. Dek, tahu keunoe, Dek. Bèk taéh buah ulôn, durhaka. Neukheun mantong ulôn. Buet di dalam nan, beutôi rata kuat. Lhèe goe geulakèe droeneuh, baru neubalek. Dek, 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 balek. Putra apa? Na pernah ngon bu? Pernah gitu dia. Dah biasa. Hana cocok dan ngon bu keu peurumoh. Maka ureueng agam beugöt akai ngon peurumoh. Tapoh bèk. Takheun keunan binatang bèk. Ureueng agam meuri inong. Geutanyoe nyoe tujuan udép untuk sama-sama menuju syurga Allah Subhanahu Wa Taala. Maka geutanyoe meunyoe peureulèe bahagia, rumoh tangga tanyoe beusakinah, mawaddah, warahmah. Aneh-aneh dah. Nyang mudah-mudah deungoe keunoe. Meunyoe kah peureulèe bahagia sampai deungoe uroe akhirat, kami calakoe nyang malé-malé. Beulagèe nyoe lakoe ku, meunyoe akhirat bahagia. Nyoe lakoe kah seumayang tan sapeue tan, meunyoe taeu lakoe gob galak beugini, taeu lakoe gob. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Lakoe gob. Tangan manoe gantoe bajèe. Asyhadu an la ilaha illallah. Geucok honda geucok meulatak. Hayya 'alas shalah. Sahabat kuih mayang. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Hai di imum. La ilaha illallah. Jamaah, lakoe gob. Keu lakoe. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ka keunong jandu. Aléh kueh maloe lakoe. Akai ka mugreb ka pakai jandu. Akai ka mugreb ka keunong jandu itam. Ikot nyan warna coklat, jandu warna itam. Asyhadu an la ilaha illallah. Kalau leumo. Akai ka mugreb ka saja leumo. Sampai leumo dia nyan, nyoe soe. Nyoe peuleumo cit nyoe. Ikheun leumo nyoe, "Mbong." Ikheun leumo nyoe, "Mbong." Ipeugah keu nyoe keu leumo nyoe. Akai ka mugreb ka saja leumo. Han malèe di ureueng agam. Maka ho mak ngon ayah sekalian, beugöt. Ureueng agam paléng kureueng tiga goe dong imum ilmu. Peugaya tanyoe ureueng agam jeuet ureueng agam. Bèk gadoh tasakiti hati wanita. Hai mak, lôn teuingat lôn jameun kakek mak. Lôn jameun keuneuk lôn. Jameun. Keu soe keuneuk lôn? Ureueng inong. Ilôn teungku, baru lôn teumé ayat, klik ka lôn teumé teungku. Ternyata tanyoe nyang paléng gèt meuseudeukah ngon dua droe ureueng. Soe? Nyang peurtama keu mak teuh, nyang keudua keu rumoh. Ureueng nyang nyan paléng gèt meuseudeukah. Ilôn jameun Pak Geuchik, watèe lôn klik-klik keu ureueng inong, klik-klik keu mak, dan raseuki ureueng gèt. Jak bak dakwah, peugah haba dua jeuem, jeuet dan jeuet, jeuet jameun. Karena ilôn hana gèt ngon ureueng chik, hana gèt ngon peurumoh. Ngon peurumoh teuh lakèe pèng, "Ayah, minta duit lah 100, 100 duit. Ayah, minta jajan 20 duit." Meunyoe jinoe mak kiban cara, lôn peuduek pèng nyan. "Bunda, kalau perlu duit, ambil." Lheueh nyan Pak Geuchik, jinoe. Meunyoe jameun 700 amplop, meunyoe jinoe 7 juta Pak Geuchik. Nah, ni kalau. Ternyata meunyoe tanyoe gèt akai ngon ureueng inong teuh, gèt akai ngon peurumoh teuh, insya Allah, Allah akan balah gèt akai ngon kita, ngon kita nyoe. Ureueng agam, beugèt akai. Sigoe-goe pakat ureueng inong ngon ibu rumoh. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Adik, adik, ayo jamaah. Ureueng inong keuseunang nyoe lé. Dato' okey. Iya uduk sangat. Kayak tunggu boleh nangis mayang muda itu. Abang saya tanya, saya ni. Abang lah. Cari-cari di ragam. Allahu Akbar. Ragam naik ni. Bismillahirrahmanirrahim. Sampai habis baca doa selesai. Kadang-kadang di ringan inoe awak dua tu mah ada. Abang, hawa lagi ni buku kelam. Ni dah bingung lagi ni. Wah, hawa lagi ni buku kelam. Ni dah nak bingung, ni dah nak bingung. Hai, dik, dah tak pergi buku kelam itu, dia dah bingung. Tenang, Bang. Roh nyoe peureulèe dahulu gini, itu jameun dua thôn pada yang dua. Lebih laju ni. Peugah tu. Yakin bayang ureueng nyang seunang that, peugah rokok, peugah rokok. Dah udah. Nyoe pihak tu ya, Bapak. Saya kunci. Nyoe kunci, Pak, kunci kan. Tak boleh, Pak, ya, nyoe kunci. Allahu Akbar. Beragam, ringan itu. Bismillahirrahmanirrahim. Tengok ni, dia mesti duri nang bila. Hai hantom kala, 18 thôn kawin hantom kala, beurangkaho dalam bumi. Waladdallin. Geukheun amin. Geupreh di ureueng inong, nyoe kuayan geukheun lakoe kèe. Qul hu, inna a'tainakal kautsar. Bismillahirrahmanirrahim. Qul ya ayyuhal kafirun. La a'budu ma ta'budun, wa la antum 'abiduna ma a'bud, wa la ana 'abidun ma 'abadtum, wa la antum 'abiduna ma a'bud, wa la ana 'abidun ma 'abadtum, wa la antum 'abiduna, pah, nampak biu-biu. Di peurumoh cara meucue ku, itu di peurumoh ikut lakum, lakum. Wa la antum 'abiduna ma a'bud, wa la ana 'abidun ma 'abadtum, lakum, lakum. Lhèe goe laku-laku hai bike di belakang, katakan, "Waladdallin." Ka Fatihah lom. Di ureueng inong bangai ikut, "Amin." Ka dua goe amin, mak. Mak ayah saya. Oh, ureueng agam. Lakoe binoe bèk putôh-putôh taloe silaturah-. Nyang keulhèe, nyang peurtama ngon mak ngon ayah. Nyang keudua ngon ureueng inong lakoe binoe. Nyang keulhèe bèk putôh-putôh silaturahmi ngon ureueng lingka. Oh, ureueng Basa Jambèe deungoe bunoe. Nyang ka hana göt ngon jak nyi 8 thôn. Hana neupeugah haba ngon mama nyang keudua thôn. Lheueh hana geuteurimong amal di Allah Subhanahu Wa Taala. Kadang-kadang malèe ngon Allah, gara-gara tanoh blang jiôh, gara-gara bak jambèe, gara-gara ateueh meuluwöh, gara-gara ié maté ié ulang, hana göt ngon ureueng lingka, maka na'udzubillah min dzalik. Tujuan tapeugöt mulod supaya tanyoe na göt taloe silaturah- Mak ngon ayah sekalian, nyang peurtama tapeugöt mulod tapeurayeuk uroe lahé Nabi, nyang keudua tapeugöt mulod di geutanyoe untuk di geutanyoe beugöt silaturahmi, nyang keulhèe tapeugöt mulod sebagai bentuk rasa cinta keu Nabi Muhammad. Meunyoe cinta Nabi keu geutanyoe hana pat peugah, aci neukalon mak. Nabi geutanyoe lahé di kota Mekah, wafeuet di kota Madinah. Umu Nabi tanyoe 63 thôn mak. Bak saboh uroe Nabi Muhammad geujak u nanggroe Taif. Keutika di nanggroe Mekah, teungku jih neukalon, nanggroe Mekah ka icuk-cuk Nabi Muhammad, dikheun meurangkapeue keu Nabi Muhammad. Nabi Muhammad hana beutah lé nanggroe Mekah. Na pernah nyang ineuk poh Nabi Muhammad. Na pernah Nabi Muhammad ineuk cukak bak takue. Ancaman-ancaman pembunuhan kepada Nabi Muhammad cukup teuga. Geujak Nabi Muhammad geukheun bak sahabat, "Hai sahabat, ayo kita pigi berhijrah. Hana nyaman lé di kota Mekah nyoe." Beurangkatlah Nabi Muhammad teungku hijrah dengan para sahabat. Ho hijrah teungku? Hijrah pertama Nabi Muhammad bukan ke kota Madinah, tetapi ke kota Taif. Lakèe mak. Mak, watèe trok u kota Taif teungku, tapike Nabi Muhammad isambot ngon seulaweuet Badar, isambot ngon seulaweuet kon. Nabi Muhammad ka ipreh di ureueng inong, ipreh di aneuk miet teungku. Na nyang mat aneuk batèe, na nyang mat èk kuda, na nyang mat èk unta, icuk Nabi. Macam tapi keunong Nabi Muhammad bak pelipis dalam sejarah. Mak, Nabi Muhammad tapi hana geudoa bak ku. Geukheun lé malaikat Jibril, "Hai Muhammad, tameudoa bak Allah, hai Muhammad. Seandai jih gata tameudoa bak Allah Muhammad, akan lôn cok dua boh bukét nyan Muhammad, akan kucuk bak ateueh awak Taif nyan Muhammad." Geukheun lé Nabi, "Bèk, bèk ya, ya Jibril. Umat lôn, ureueng Taif nyan, pakon geucuk lôn, pakon hana geusayang keu lôn." Wa hum la ya'lamun, karena mereka belum mengetahui soe lôn. Maka Nabi Muhammad hana geudoa. Pak Geuchik, gurée-gurée, meunyoe neujak keudeh u Meukah, neujak u Nahdlatul. Oke. Mak, nyang na neujak u Meukah, nyang na éh haji, nyang na jak umrah, neujak u Nanggroe Taif. Peue na Nanggroe Taif, Teungku? Nanggroe nyang pernah tulak Nabi Muhammad. Nanggroe nyang pernah geucok Nabi Muhammad. Uroe nyoe kiban nanggroe nyan, Teungku? Peue geulaknat lé Allah? Kon. Geumeudoa Nabi Muhammad, "Ya Allah, bék neuazeueb ureuëng Taif, ya Allah. Bék neupeutrön bala keu ureuëng Taif, ya Allah. Mereka icok lôn, mereka ikheun keu lôn, mereka irham lôn, karena mereka belum mengetahui siapa lôn, dan mereka tidak tahu bahwa lôn adalah Rasul daripada Allah Subhanahu wa Taala." Mak ngon ayah, uroe nyoe nanggroe Taif, nanggroe nyang cukup mulia. Mak, na pernah neukalon minyeuk-minyeuk wangi nyang minyeuk? Watée geupo lé ureuëng jak warak, na kalon? Nyan mak nanggroe nyan Taif nyang peugöt minyeuk wangi nyan, nyang minyeuk. Wangi minyeuk Taif nyan, Teungku, meunyoe tajak u nanggroe Taif, Teungku, wangi. Tameudoa bak Allah nyang duek-duek inoe meureumpok jak umrah. Amin. Meureumpok jak haji. Amin. Ulôn tuan Pak Geuchik 2020. Di nanggroe Madinah mak bèe wangi luar biasa. Nak seumangat jak. Nanggroe Madinah bèe wangi. Na ureueng tanyong peue bèe, bèe kubu Nabi. Ilôn phon lôn jak Madinah, lôn treun moto, lôn hirup bèe. Lôn tanyong bak supir, lôn keubeutulan jeuet bahasa Arab bacut. Oke. Lôn kheun bak supir, "Ayyu rih hadza?" Peue bèe? Geukheun lé supir, "Hadza rih min qabri Rasul." Nyoe bèe dari kubu Nabi. Ternyata kubu Nabi meubèe. Kubu Nabi bèe wangi. Bèk ilèe kubu Nabi geupeugah. Bèk ilèe geupeugah kubu Nabi Muhammad, kekasih Allah. Mak, aci neujak bak ureueng-ureueng saleh nyang na di Aceh, bak kubu-kubu ureueng saleh. Sampai uroe nyoe mantong bèe wangi. Mak, hana patéh mak, aci neujak bak kubu Abu Tu di Blang Dahli. Neujak bak kubu Tu Sum. Neujak bak kubu Abu Ibrahim Waida. Neujak bak kubu Abuya Muda Wali. Neujak bak kubu Abu Panton. Nyan ureueng-ureueng saleh nyan, Bu, bèe wangi. Pakon, Bu? Ureueng nyan kon maté, Bu. Tapi ureueng nyan udép di hadapan Allah Subhanahu wa Taala. Pakon kota Mekah bèe wangi? Karena di kota Mekah cukup le, kota Madinah cukup le sahabat-sahabat nyang wafeuet bèe wangi. Bèe peue, Bu? Nyang ulôn tuan com, bèe bunga-bunga melati. Sampai ikheun lé supir, peue ikheun? Haji, dulu zaman nyan peugah, bèe nyoe mangat lom. Jinoe ka kureueng bèe bacut. Pakon? Karena nyang trok keunoe le that ureueng-ureueng maksiat kepada Allah Subhanahu wa Taala. Maka ka kureueng bèe, bèe that lom. Ulôn trok u nanggroe Taif, bèe cukup brat lom. Nyan maka jih mak nyang na péng neujak umrah. Masya Allah. Ya, meurumpok tamong Raudhah. Hana yum péng 30 juta. Teungku, mahai that tajak umrah 30 juta habéh péng. Hana yum. Ha, Raudhah dan teumé tamong. Peue Raudhah ni? Ubé nyoe Raudhah laén. Nyoe teumpat kubu Nabi, bak geuéh Nabi jameun, nyoe teumpat geudangieng imum Nabi. Antara teumpat geudangieng imum Nabi ngon teumpat geuéh Nabi dan teumpat Nabi wafeuet, ngon teumpat geuseumeujud Nabi, geuboh nan Raudhah. Nyang Raudhah nyan peue, Bu? Taman syurga. Soe nyang meudoa bak Raudhah nyan, Bu, geuteurimong lé Allah Subhanahu wa Taala. Soe nyang duek bak Raudhah nyan geupeugah lé Nabi, lagèe ka lheueh geuduek lam taman syurga Allah Subhanahu wa Taala. 30 ribèe. Na hebat, lagèe ma. Blang 2 hektar, 10 hektar nyang brat. Neukalon Ka'bah, ilôn phon kalon Ka'bah beureuh-beureuh. Kong hong. Ya, lôn meudoa bak Allah, geupeutrok lé Allah. Geupeutrok anu. Ngon muda. Ya Allah, beureukat tanoh hareuem nyoe, ya Allah. Beureukat Ka'bah mulia, ya Allah. Ya Allah, beureukat Nabi Muhammad, ya Allah. Nabi, ya Allah, keu Ka'bah nyoe lôn meudoa, ya Allah. Lôn balek lom keunoe, ya Allah, beu lôn ba keuluwarga lôn, ya Allah. Mak, hana trok 30 buleuen, lôn balek, ya Allah, mak. Yue ba keuluwarga lôn mandum. Pakon? Doa mustajabah nanggroe nyan. Ayo, nak beutôi-beutôi péng uroe nyoe, bah-bah péng hon ba duek, awak ngat nyoe ka maté droe Allah. Nyang ka tuha-tuha pulang, Teungku, ilôn hai kujak di teupeuleh rumoh. Mak, lam rombongan lôn na sidroe ureueng tuha bunoe, mak. Ka meunoe buku, tapi lôn tanyong, "Nek, eh, dijak tu deh?" "Oh, hana ureueng pu, belum pernah kujak, eh." Trok keudeh, mak, tinggai nyan dulu. Nyan ban nanggroe mustajabah nyan, nanggroe hareuem nyan. Mak ngon ayah sekalian, Nabi Muhammad dicuri, geuduek tu. Geuplueng Nabi Muhammad geuduek di bak kurma. Peue kheun Nabi Muhammad, "Ya Allah, lôn han lôn tem meudoa, ya Allah, umat lôn, ya Allah. Umat lôn icuk lôn, ya Allah, lôn han lôn tem meudoa. Akan lôn keubah doa lôn nyoe, ya Allah, keupada umat lôn singoh uroe akhirat. Lôn meulakée, ya Allah, umat lôn nyoe, ya Allah, banmandum singoh peutamong syurga Allah Subhanahu wa Taala. Nyan ban cinta Nabi keupada geutanyoe. Maka Nabi Muhammad, Teungku, watée geupeubanggét lé Allah uroe akhirat, Teungku, peue kheun Nabi Muhammad? "Ya Allah, meunyoe neuyue tamong lôn lam syurga, alhamdulillah, ya Allah. Tapi lôn lakée bak Droeneuh, ya Allah, lôn hana lôn tamong syurga, ya Allah, sampai lôn kalon umat lôn tamong syurga Allah Subhanahu wa Taala." Bahkan geupeugah lam kitab, Nabi Muhammad geujak cok umat lam nuraka. Masya Allah. Peugah Nabi bak mizan. Idéh teungoh, Teungku, na saboh meja timbangan, mizan Allah na. Meunoe peugah Nabi. Geumat ceuba tiket. Nyoe mizan Allah, nyoe keuh peungadilan Allah. Geuhôi keudroe-droe. Junaidi Ilyas. Contoh, ya, peugah ureueng. Junaidi, geuadili lé Allah. Peungadilan Allah itu ahkamul hakimin. Bukan lagée hinoe. Meunyoe hinoe, Teungku, nyang salah jeuet keu beutôi, nyang beutôi jeuet keu salah. Lagée ma, nyang na péng jeuet, nyang hana péng payah lam peunjara, beutôi, beutôi, beutôi. Nyang iteumé sabé, saboh ubé nong, 20 thon. Nyang iteumé ganja ubé nong, 3 thon, Teungku, 15 uroe pakon. Soe gob meunyoe gob tinggi, lagée singoh hana ukuran nyan, nyan bak Nabi bilang, "Junaidi," geuhôi, geuhôi. "Junaidi bin Ilyas," "Junaidi na seumayang?" "Na, ya Allah." "Seumayang phon seumayang." "Na puasa?" "Na beu jakeuet?" "Ulôn." "Dawa-dawa." "Ha? Ha?" "Ulôn." Junaidi ka gata na brok. Nyoe gawat ya? Putra ya Allah. Na pernah gata woe lima gob ke? Ya, ya Allah, awak nyoe peugah-peugah. Hidup, pada ureueng ya. Roron, ngaji ya Allah. Nyoe nyang pernah tueng-tueng nyoe. Sembarangan tempat ke? Nyang punya ya Allah. Junaidi, dia sama kebaikan dan keburukan. Bertanya ya Allah. Junaidi nyang turi, nyang turi, nyang turi. So, Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka meunoe, teungoh uroe akhirat nyang hana meurumpok kalon wajah Nabi lhèe droe ureueng. Bagi. Nyang pertama, nyang galak-galak peugah haba beutôi. Nyang kedua, nyang meurumpok kalon wajah Nabi. Nyoe hadi. Nyang keempat ma, ok ma. Itu hana contoh peugah ni. Lét ma. Karena ureueng Aceh lomba teumeunak anggota. Kalau hai kuke ureueng Aceh teupeu teumeunak. Ureueng nyoe teupeu-teupeu apa pun dakwah teumeunak. Kenapa hana? Teupeu teupeu balik ma, teupeu ma ni. Idéh teupeu teumeunak. Tak kala teupeu dari ujung teumeunak. Apa dia tadi teupeu nyan? Paléh babah. Tak kala pemandangan buat apa ma ni. Dia nak kan kala inang tadi, paléh inang tadi itu. Maka tanyoe kuat that teumeunak. Ureueng teumeunak apa? Mak, akhé ni tetap kira ureueng teumeunak nyang kaya. Ureueng kaya nyang teumeunak. Iya doh. Nyang gawat teungku nyang ramé teumeunak ureueng teumeunak. Hai mak, lôn peugah bak droe, teumeunak hanjeuet pakon abah brok nyan. Kheun asèe, aneuk agam lagèe nyoe mak lôn kalon. Pergaulan-pergaulan aneuk kota-kota. Keu ngon bahasa-bahasa gasa, peue keu ngon. Eh, babi, sini. Babi, hai teuma. Nyang lucu, babi nyan bikin kalon. Eh, babi, apa? Apa dia nang lo? Padahai ka lheueh peugah lé nenek dia jameun mak. 40 goe ureueng meu'ah geutanyoe bri jabah mak nyan. Beutôi mak? Man hana jeuet keu bui kami bu? Memang hana jeuet keu bui. Tapi meusifeuet ngon sifeuet. Teungku dah kenal dalam. Nyang ramé muda-muda teumeunak. Mak, bèk teumeunak ngon aneuk miet. Nyang keudua, soe teungku nyang hana meurumpok kalon wajah Nabi singoh uroe akhirat? Nyang hana meurumpok kalon wajah Nabi, aneuk teubelah meunoe, aneuk durhaka. Nyang keulhèe, soe hana meurumpok kalon wajah Nabi? Ureueng nyang apabila geudeungoe seulaweuet keu Nabi Muhammad, han geutém jaweueb, "Sallallahu alaihi wasallam." Maka deungoe geupeue meunoe dulu. Seulaweuet saleuem keupada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ayo, gerak. Sallallahu alaihi wasallam. Mak, neueu nyang geuteurimong seulaweuet meunoe ni. Habéh seumayang. Sallallahu wasallam ala Nabi. Nyang geuteurimong seulaweuet. Ikhlas hati. Mak-mak habéh seumayang tahajud malam. Sallallahu ala Muhammad. Nyang geuteurimong seulaweuet. Tapi na cit hana geuteurimong. Contoh, ureueng agam nyang jak meuseujid. Watèe habéh seumayang, kheun seulaweuet. Sallallahu wasallam ala nabi. Enggak pindah dulu. Ala nabi sayyidina. Oke, oke. Muhammadin wa alihi. Wa sahbihi. Pancuri palihi. Padahai lôn seulaweuet, aneuk-aneuk gadih, jak kuliah, jak sikula, meuseulaweuet lam anda. Sallallahu wasallam. Mak-mak i rumoh droeneuh, hai, ngieng keunoe. Mak-mak i rumoh. Sallallahu wasallam. Deungon bagus. Ya Nabi, salam alaika. Ya. Deungon beutôi. Ya Nabi, salam. Hana peue mak, deungon nade jak. Ureueng agam deungon jak ulang. Ya Nabi, salam. Ureueng agam dalam peue sawét. Ya Nabi, salam. Hana peue. Mak, meuseulaweuet nyoe hana meucéh keu sembahyang. Lakèe meu'ah mak, teungku jinoe jeuet lagèe bunoe. Dari ateueh sampoe u yup, lhèe goe meuseulaweuet. Keupeue tujuan? Nak peumudah dakwah ya Allah Subhanahu wa Taala. Bang Isi, meunyoe brat that masyarakat ka, meuseulaweuet. Neupeugah nyoe kon, jih kon, nyoe kon, dikheun sallallahu ala, nyang insya Allah lagi. Ya, mak. Idong uroe nyoe nyang lucu lom mak bak-bak pesta. Nyoe kayém lôn peugah-peugah bak gob. Bak pesta, na pernah tukang-tukang laut? Jareueng. Pesta tapeukawen aneuk, tapeudek musik, bebe raya tu, lôn tanyong, teurimong peukawen aneuk na, Bang? Pak Isi di gampông Jambé nyoe, watèe peukawen aneuk miet, mantong na peugah-peugah musik. Jujur. Tembak nanti. Hana lé, putra cit. Kon meunyoe hana musik, meunyoe na dikit, lôn nak peugah bak dakwah lôn singoh, Desa Jambé, desa percontohan. Boleh. Cocok lah. Na peudeh-peudeh musik mantap. Hana. Abang Sol. Oi. Meninggal. Cit kalon mak, na cocok tapeudeh musik bak pesta, tapeukawen aneuk tujuan ibadat. Kadang-kadang ureueng nak peukawen aneuk minggu keu dia aneuk minggu. Kalon, na cocok tapeudeh musik. Assalamualaikum, Bu Imum. Tanggal 24 uroe Minggu nyoe acara i rumoh, Bu Imum. Oh, nya, pada linto baru, ya? Nya, Bu Imum. Dari mana yang linto? Dari Banda Aceh, Bu Imum. Soe nan linto? Junaidi. Ya. Mesti ini contoh, tak dapur, Bu Imum. Bu Imum, nanti uroe Minggu beungoh-beungoh sekitar pukul 8, Bu Imum, kan? Bu Imum jak rumoh, kan? Buat acara? Nah, buka khanduri, Bu Imum, nak berkat khanduri. Bu Imum, tolong, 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 isi, tolong, tuha peuet, tuha lapan, ketua pemuda, sekdes. Kasih seluruh, sip. Oh, betul, Abi bak Siratun Najah. Ini banyak tu berkat acara. Tema biru roh ini. Ya, baik bikin yang khanduri. Abi bak Siratun Najah dia. Oh, jit, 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 kaki turun. Uroe Minggu, pukul 8 ka trok peuti-peuti nyan. Peuti isi-isi dikeu. Ka trok leubeh muda duek nyan. Itu lé mak. Nyang musik ka na iwan, son-son ka na iwan. Pelaminan kau beuraya. Teungku Imum, meudoa, beu Allah, khanduri na lancar, beu Allah, lé uji-uji. Teungku Imum, meudoa cit bacut Teungku Imum keu aneuk lôn nyoe, na, panyang usia perkawinan, sakinah mawaddah warahmah. Nyang Teungku Imum, Soe nyang peuingat droe? Aneuk droe ni nyan, Junaida nan. Linto baru, Junaidi. Ya, apa sih? Pak Geuchik, foto lôn hol. Itu. Baru. Ini ina Pak Geuchik ni, ni, ina foto berceramah, ina foto Geuchik. Nah, kayak jong uyeng, oke. Kalau nanti Bang Geuchik kan, betul ke? Nanti malam, anu muda, betul lo, betul malam. Be? Betul. Bèk icok ureueng gampông. Bèk atur tu palamon tu. Ulôn na pernah beuraya kemah, peue lé tu. Ulôn na pernah diundang bak gampông nyan meutrok-trok dua goe. Teungoh lôn pajoh bu nyoe, tajak keuluwa. Teungoh pajoh, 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 pajoh bu, lôn keu bak peurumoh. Lôn mita keunoe, peue jih dikeue di bulan na palamon dikeue. Teungoh beutôi nyoe, beutôi, beutôi nyoe. Ka beutôi roh guna. Kan nyang jipeurawat, jipeutôi roh, ulèe u yup lom. Jipasang ka ulèe ateueh ulèe u yup. Teungoh beutôi nyoe, ateueh beutôi, beutôi nyoe. Rupa nyoe ateueh beutôi, ka cukup beutôi nyoe. Nyan Pak Geuchik geucok kan, neupeuduek cong-cong lasah nyang keumikat, kan. Ha. Lagi-lagi beutôi talèe lagi nyang tinggal lam tempat. Ban Abu Talib. Tak kali ni dia. Pami dulu tu itu. Nah, kan, lulai, bang. Lulai juga. Ya kan? Nah, itu mak pram tu ada. Nah, yang itu bak u, punya na oh, yang pada oh, pada dulu dia. Nah, oh, dia kan ada dulu. Nah, malam-malam dia. Tapi hantu deh, ada dia kong. Tak, mak. Kimu doa tu, kimu ka baca doa. Geutanyoe ka meuseukah doa beutôi ka meuseukah babah ngon keuluwarga nyoe, acara beulangsa dan ka doa kepada pengantin wanita dan pria nyoe di keluarga sepenuhnya rumah. Baca doa. Astaghfirullahaladzim min kulli, astagfirullah. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin abdika. Ka baca kulhu. Habéh nyan baca doa. Allahumma allif baina Junaidi wa Junaidah kama allafta baina Adam wa Hawa. Wa allif bainahuma kama allafta baina Yusuf wa Zulaikha. Ka macam-macam baca doa. Al-Fatihah. Satu makanan, makanan. Sallallahu wasallam. Habéh doa, keu ibu. Abang, kak, jemaah ni baru pukul 8. Kamoe balik dekat apa? Karena na acara lagi, okey, pos tu, mau balik, kamoe nak kerja ni. Oh, ji, ji, ji. Wong kuimu. Malaikat watèe baca doa, ka trok bunoe. Watèe keu sahur, ka trok malaikat. Wong kuimu. Ukun di purmo. Sa! Musik, musik! Dah semua dah. Bunoe malaikat ka geujak keunan, ipeulét musik dawa son. Okey, kembali, kembali. Ada bunga, ada bunga. Lôn tanya mak, watèe ipeulét musik lagèe nyan, malaikat woe mak. Bukan dia malaikat Allah. Boleh, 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 boleh. Yang lebih tahu dulu kamu. Pakon mak musik tadi kata. Musik mantap-mantap, mak, tergantung selera. Itu dia muda. Hai, kan musik kan ada muda. Ada boleh. Ada tahu musik. Jauh di lubuk hatiku. Wah, mantap musik. Nanti ada ikut. Hai, lagu jameun ada apa dek? Turun pak, turun si. Lagu jameun dah. Lagu-lagunya. Apa dia kamu? Malu aku malu. Mana yang mengen? Ah, banyak. Tapi lagu lain dong. Kau adalah cintaku. Mereka iwoe, iwoe malaikat, malaikat mak. Pakon hana peudeh seulaweuet-seulaweuet, maka tahu ya aneuk-aneuk hadroh daripada surat Munajat. Lagu apa tadi? Atau Rabbana, Rabbana. Assalamualaikum. Jamé baru. Kan kau malam dia, seulaweuet-seulaweuet macam, Abi, Abi neupidim nyan awak-awak nyoe, nyan acara-acara awak pesta. Neupidim, pidim. Nyoe, empat lôn angén. Tiga jak pesta di stasiun. Beuh? Ha, keudroe suta lôn meureudu. Angén. Awak nyoe tahu, oh, teupeu hana cocok ni, nah. Aneuk agam? Tahu aneuk agam? Babah pesta meunan. Inoe babah pesta ka na MC, MC lom. Tinggai babah pesta. Di MC, MC ka lagèe bencong. Hari ini di kampung Jambe. Wah, apa ni ya, gede? Pelaminan ka i dalam. Nyan peugah pelaminan ubé-ubé raya, peugah pesta ubé-ubé raya. Jeulamé 20 maya kuri na. Mabu atan jeuet tu. Eh, tagun kuah lemak, kuah pih lagi. Eh, tagun iya ma. 20 mayam jeulamé sapu nyang na cara foto di pelaminan tu, eh. Imak ina ka keunong budak inoe dibai. Imak tanyoe jameun buet lhèe mayam, lhèe mak nyoe dumpeue jih, mak nyoe jameun. Peugah pelaminan dalam, mak nyoe bak dapur pelaminan jih. Foto ngon lakoe, layak nyoe meunoe foto. Mak nyoe lhèe mayam, mak kan? Dumpeue jih. Ceuet boh u jih lhèe mayam nyan. Hilap lakoe, kau cium bau jih. Lhèe mayam dumpeue. Lhèe mayam dekat ujang poh 7, poh 5, lhèe mayam. Lhèe mayam dak seumeusé jih. Lhèe mayam, hai, di dagun dek, ka peugah sambai lôn. Lhèe mayam lu. Lhèe mayam. Dua boh ayam di jang tu. Icong-cong bau gadeng. Lhèe mayam. Beutôi mak? Uroe nyoe 20 mayam, sapu dan keumah, aduh. 20 mayam, jamé. Dekat apa kamu ada, ha? 20 mayam, mana agak naik siku je. Peugah lom 20 mayam cantik, ha, aneuk lôn. Ada cantik, watèe tong ié bansu jih. Kecuali 20 mayam watèe tong ié muh jih. Oh, ma lagèe gempa. Nyan dia 20 mayam, 20 mayam, sung nyan jih minyeuk goblok. Imak tanyoe jameun 2 mayam seungoh, ha, lôn murit, 2 mayam seungoh. Junaidi. Junaidi, jak keunoe lé. Jak keunoe Junaidi, beuet lé. 2 mayam seungoh, tapi di ibu mak lé, pun lé. Alif, ba, ta, 2 mayam seungoh. Aneuk jinoe 20 mayam lé. Bak TikTok. Pernah na aneuk main TikTok lom. 20 mayam nyang na dasar ni kan, tak hana tumpah ni. Hai mak, meunyoe peureulèe tengah lagot aneuk nyoe peumurah jamé baju. Jangan main dah. Jamé 20 mayam, mana mayam 40 dan dia. Mak, kira? Jameun juta seungoh. Nah, kenyang. Uroe nyoe, moh juta seungoh. 2 juta kali 20. Berapa biji? Kali dua, 80 juta. Nyan keuh gula leumo-leumo agam 60 boh. Rara leumo-leumo agam mantong. Tabloe rumoh inong dua boh ka lheueh aneuk miet. Nyoe dan aneuk le. Mak tanyoe jameun 2 mayam seungoh, 12 droe aneuk miet. Inong dua droe aneuk miet. Kamu lagi. Bobo. Hai, mak, itu MC. Sampai peusijuek di luwa, peusijuek. Acara selanjutnya tepung tawar. Tepung tawar yang pertama oleh Mak Dara Baru, ya. Ya, Mak Dara Baru boleh minta ke aku juga. Minta ke boh Mak Dara Baru. Nyan dia dah nyampe dulu. Peusijuek yang kedua oleh Mek Dara Baru. Ini Dara Baru boleh bantu, boleh bantu. Ah, peusijuek yang. Peusijuek yang terakhir oleh Ayah Dara Baru. Di ayah baru maté ma nang tujoh gob. Ya, nang tujoh. Oke, ma. Mang ka tapeudét seulaweuet-seulaweuet, benda peudét seulaweuet-seulaweuet. Watèe dia Pak Isi peugah abang, dia peugah abang, peudét juga seulaweuet. Sallallahu ala Muhammad. Gatal pula. Jilbab, jilbab putih, lambang kesucian. Ada itu linto baru, pintu lain. Linto baru memasuki rumah dara baru. Bila Izrail datang memanggil. Tapi dia lagu-lagu mana? Baik, mufti pampung, pampung. Kadang-kadang di Pak Isi, imum dua apa-apa ni. Tuan pah mau lewat nyan. Di Pak Isi hari dia boleh ngomong. Meunyoe lagèe nyan Pak Isi untuk gampông-gampông tadi. Makin mata gampông. Hai mak, neukalon pakon hana beureukat gampông lé. Mandum gampông hana beureukat lé, pakon maksiet gata lé, beutôi mak? Maksiet. Jameun na tinggai Pak Isi udah tengok main mata. Tidak udah main mata ni. Pakai muda-muda lu, hai, bapa saya. Jameun ngon batèe ngon Bang Mae, Bang Rahim, ngon Bang Baka, ngon Bang Daud, peue meu'en. Uroe nyoe hana meu'en, meu'en batèe, pat ngon meu'en judi, bak jambô-jambô meu'en judi. Peugah ka hana beureukat lam blang, padé hana jeuet, boh kayèe hana jeuet, boh drieng hana lé mubèe, bak neuheun hana lé jeuet, hana lé jeuet eungkôt, ujeuen hai tem lé, pakon? Gampông ka geulaknat lé Allah. Kon teumpat nyoe Aceh nyoe ka hana geuh lé. Maté rata sagoe. Neukalon pemilu Teungku, awak jok péng rata sagoe. Na yo keu Allah lom. Hana yo, pakon? Hana yo lé keu Allah. Mak ayah sekalian, mak, ini mak, yo, rumah kami betul. Hidung ni begitu, 2012. Adik dulu, ada nak dia. Di kamu nak janji-janji lain. Ilôn di malam dakwah. Teungoh rumoh dakwah lam politik. Bak puskesmas baru. Ngon ureueng inong. Ya, mak, ingat. Hai. Mak tanyoe geujak u blang duek lhèe mak deungon ayah tanyoe. Geujak u blang kon ngon moto. Ya, geucatok tanoh ngon cangkôi. Amin. Geupula padé ngon ukèe kaméng. Geukeumeukoh ngon sadeue. Geucumeuheu mati. Meupeurontok tadi. Geucok padé mak geubeuet malam-malam. Gotong royong tiga jameun. Geupeuduek lam krong. Krong kheun jameun Rosi. Geupeuduek lam krong. Geujak nèk nyoe gak hidup. Ngon tanoh mak dua mah tanoh. Geujak u blang. Ék geupeugah rumoh, ék geubloe tanoh, dumpue. Mak nyoe jameun. Pakon uroe nyoe, nyoe geujak u blang hektar-hektar, rumoh ék geupeugah lom. Di rumoh sewa. Pakon? Karena tayong jak u blang na beureukat. Neukalon mak beureukat jak u blang. Mak, jameun ithèe boh drien Bulut, Blang Ara, Aceh Utara. Ithèe boh drien Panga, Aceh Jaya. Ithèe boh drien Lanti. Ithèe, uroe nyoe na ithèe lom. Boh drien hana lé mubèe nyoe. Pakon? Beureukat nyang geucabot lé Allah Subhanahu Wa Taala. Jameun watèe uroe raya haji neukalon. Boh sigala boh na pakai. Meusapat ngon boh rambôt, boh rambèe, boh drien. Jinoe na lom boh nyan, hana lé. Lam neuheun jameun watèe teuingat ubé buet lôn, udeueng bak ubé binoe. Teumasok ayah lôn rara udeueng bak, ubé binoe udeueng bak. Udeueng jinoe di pandemi hana udeueng, pakon? Beureukat geucabot Allah Subhanahu Wa Taala. Pakon Teungku? Maksiet rata sagoe nyoe. Ureueng hana yö lé Teungku, ipeugah maksiet keupada Allah Subhanahu Wa Taala. Aneuk muda, oh, aneuk muda nyang yö nyoe lôn peuingat. Aneuk muda nyang di luwa deungoe keunoe. Uroe nyoe lé kapeugah maksiet lam gampông. Ban peugah maksiet kamoe lam gampông Teungku, deungoe keunoe. Kameujudi lam gampông, judi online. Udeb judi online babah keudè. Kapiep ganja, kapiep sabé-sabé. Kamabôk droe, kapulo ganja, pulo sabé-sabé. Nyang keuh nyan gadôh beureukat gampông. Seumayang hana lé, jak beuet hana lé. Gampông ka gadôh beureukat deungon maksiet nyang kapeubeuet keu Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi, ureueng inong, ka dipeugah lom hana maksiet, deungoe keunoe. Nyang cok-cok péng nyan, jak-jak péng, awak-awak péng nyan. Cok 1 juta, bayeue 1 juta 200. Oke, hana maksiet, ya? Abu nyan keutam Abu Syik. Peugöt bak pamflet lé itu, dilarang masuk péng itu. Rentenir. Rentenir. Péng rentenir, kau lah. Péng rentenir. Peugöt di pintu bagi. Dilarang masuk. Neukalon nyoe maksiet ata gampông. Aneuk miet uroe nyoe maksiet nyoe. Imèn game uroe lalo aneuk miet. Jak beuet hai tem lé. Ureueng syik lalo ngon game, ureueng syik lalo ngon judi, ureueng syik lalo bak keudè, ureueng inong lalo ngon meupat-pat rata sagoe, maka gampông hana gét lé. Jameun watèe tatinggai di Aceh, cukup mangat udép di Aceh. Padé meulimpah, bak neuheun meulimpah, di laôt meulimpah, ipat lam klé meulimpah. Pakon uroe nyoe hana lé? Dikarenakan maksiet keupada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mak ngon ayah sekalian nyang dimuliakan oleh Allah, singkat cerita mak ngon ayah, Nabi Muhammad cinta that kepada geutanyoe. Nabi Muhammad rindu that kepada geutanyoe. Nabi Muhammad geuseubut dan tanyoe watèe geutanyoe geutuwoe bak Allah. Maka di geutanyoe mak ngon ayah, setiap thôn ayo tapeugöt mulod sabe-sabe. Geutanyoe mak kon ngon nyan tamong syeuruga. Meunyoe na nyang peugah Teungku, ilôn tamong syeuruga karena seumayang lôn. Meunyoe teuga-teuga seumayang tanyoe meugeurati dari Allah. Bèk ilèe seumayang tanyoe Teungku, meuteun seumayang hana geupeu di hadapan Allah. Meubajèe kadang-kadang hana geuh. Meubajèe hana suci, meubadan hana geuh meunoe di lôn, bèk lé peugah seumayang. Teungku, ilôn tamong syeuruga ngon puasa lôn, ulôn teuga-teuga puasa tanyoe. Ka lheueh geupeugah lé Nabi, "Kam min shaimin laisa lahu min shiyamihi illa ju' wal 'athasy." Le ureueng nyang puasa, tapi hana geuteurimong puasa lé Allah Subhanahu wa Taala, keucuali lapar dan haus. Teungku, ilôn Teungku keumeuseudeukah keudroe Teungku. Hai, meusti nyan jinoe meuseudeukah keudroe. Peue guna meuseudeukah, meuseudeukah bak Allah. Teungku, ilôn kujak umrah sabe-sabe. Peue guna kujak umrah, nyoe trok bri hana ikhlas nyoe. Mak, tanyoe tamong syeuruga deungon rahmat Allah dan syafaat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka meunyoe jameun-jameun di gampông galak dibri, habéh-habéh teubang. Ya Maulana ya Habibi Allah, neupreh kamoe bak ulèe titi, meunyoe hana neupreh, wa ya Muhammad, neubri syafaat kemudian hari. Mak, singoh uroe akhirat hana pat lagèe ulôn, kecuali bak Allah. Maka ngon lagèe nyoe, insya Allah, geutanyoe singoh akan geuhôi lam syeuruga Allah. Karena nyang teuseutôt di geutanyoe hanya satu, rahmat dan syeuruga Allah. Mak, na hawa tamong syeuruga? Na ureueng tanyong ulôn tuan Teungku na mangat lam syeuruga? Lôn bri bayangan. Nyoe, nyoe bayangan syeuruga lôn mita. Teungku, dub teuh indah syeuruga Teungku, dub nyang hana pernah tabayang lé geutanyoe. Teungku, dub teuh mangat makanan syeuruga Teungku, Duek nyang hana pernah ka bayang makanan mangat dilée. Teungku, duek teuh phét di neuraka, Teungku, duek nyang sesuatu yang tidak pernah kita bayangkan, duek nan phét lam neuraka. Maka amat, ayo, tapeubuet amal ibadah kepada Allah, tapeujeuôh larangan Allah, insya Allah syurga Allah akan diberi kepada geutanyoe. Amin ya Allah ya Rabbal. Adék nyang pakai baju coklat. Ya, kan? Nah, nanti nyang pakai baju awak Arab. Nyoe Arab-Arab tu mah. Adék nyang baju hitam. Ini nah, nyang baju hitam ni. Ron, itu. Ha, dan. Bang, bang, main. Bang, tu.